Sarani sira ne'ebé mak Na'i Jesus Kristu hadomi, to'o ona tempu ba ita hodi halo orasaun no lee Na'i Maromak nia liafuan. Na'i Maromak nia liafuan foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 24, versíkulu 36 to'o 49. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, bondia, pás Na'i Jesus nian hamutuk ho ita iha dadeer-saan ida-ne'e. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, istória ne'ebé ohin ita lee daudaun, hanesan istória ne'ebé tutan husi istória kona-ba Na'i Jesus Kristu nia moris hi'as no nia hatudu an ba nia dixípulu sira. Na'i Jesus hatudu ninia an ba feto sira, ba dixípulu na'in-rua ne'ebé la'o hela iha dalan ba Emaús, no ba dixípulu sira ne'ebé iha grupu boot iha fatin Jerusalém. Hanesan ita-nia leitura dadeer-saan ida-ne'e konta daudaun ba ita. Iha Emaús, Na'i Jesus hatudu nia an ba Cleopas ho nia belun ida. Sira iha situasaun ne'ebé triste. Maibé Na'i Jesus mosu ba sira, fó hanoin hetan ba sira kona-ba saida mak Eskrituras ko'alia ona. La'o to'o besik ba Emaús, sira konvida Na'i Jesus hodi han hamutuk. Maibé derrepente, depois de han, Na'i Jesus lakon iha sira-nia klaran. I sira fila ba Jerusalém, hasoru dixípulu sira seluk. I sira konta ba dixípulu sira kona-ba saida mak sira esperiénsia ona iha dalan ba Emaús. Parese ke sira konta ho haksolok. I karik balun mós la fiar kona-ba istória resurreisaun Kristu nian. I derrepente, Na'i Jesus mosu ba sira. I kumprimenta sira hodi hateten: Pás ba imi. Pás iha lian gregu dehan katak eirene, katak bensaun, rahun-di'ak ba imi. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, oras ne'e daudaun ita moris iha situasaun ne'ebé pás ne'e karun tebes. Iha konflitus no violénsia oioin. Ita foin liu dezastre naturais. No daudaun ne'e ita mós hasoru surtu COVID-19. Realidade ne'e lori ita ba situasaun ida ne'ebé moris la hakmatek. Ita moris iha inserteza nia laran. Hanesan dixípulu sira ne'ebé ta'uk no iha inserteza nia laran kona-ba realidade Na'i Jesus nia moris hi'as, realidade resurreisaun. I ikus Na'i Jesus mosu iha sira-nia klaran hanesan surpreza ida. I nia hatete: Pás ba imi hotu. Hatudu katak Na'i Jesus ne'ebé moris hi'as, nia sempre prezente iha ita-nia vida loron ba loron, hodi haraik bensaun no laran hakmatek ba ita. Nia prezensa sei fó garantia ba ita hodi labele laran ta'uk no hakfodak, no labele lakon nia esperansa. Dixípulu sira iha situasaun ne'ebé traumátiku. Podér mate nian ne'ebé sira rasik haree iha semana hira, iha loron hira liubá, halo sira la iha kbiit hodi haree posibilidade foun ne'ebé Na'i Jesus Kristu lori ba sira. Na'i Jesus mós mosu ba sira i hanorin sira, hodi fó hanoin hetan ba sira kona-ba saida mak Eskritura hatete ona kona-ba Mesias. I sira-nia dúvidas hotu kona-ba resurreisaun lakon. I Na'i Jesus kuandu iha sira-nia klaran, sira iha oportunidade foun hodi gaña esperiénsia ida ke foun ho Na'i Jesus. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, esperiénsia ida-ne'e mak baibain ita sente iha igreja. Iha kultu ita hala'o ita-nia adorasaun no louvor. Maibé iha liturjia ita sente katak Na'i Maromak kumprimenta ita, haraik bensaun ba ita iha kultu nia laran. Ema hotu-hotu ne'ebé baibain mai partisipa iha kultu, iha liturjia nia laran, sira mai husi esperiénsia ida ke oioin, kondisaun moris ida ne'ebé oioin. Dala barak sira la iha seguransa ba sira-nia an. Dala barak mós sira mai ho problema ne'ebé sira hasoru iha uma, iha servisu fatin. Maibé kuandu sira mai iha ne'e, Na'i Jesus kumprimenta sira, fó pás ba sira, fó dame ba sira. Hodi hatudu katak sira la mesak iha sira-nia moris. Iha kultu mós ita sente iha Eukaristia. Ita simu no rekoñese Kristu nia raan no isin-lolon ne'ebé mate i moris hi'as ba ita. Na'i Jesus konvida sira hodi haree kaer ninia isin-lolon. Hodi hatudu katak Kristu ne'ebé moris hi'as, nia moris ho isin-lolon ne'ebé kompletu, hanesan ita ema. Isin-lolon ne'ebé kompletu ida-ne'e la lakon kanek, la lakon mós fitar. Hodi hatudu ba ita katak sofrimentu ne'ebé ita liu, tristeza ne'ebé ita liu, Na'i Maromak mós liu ona. I Na'i Jesus nu'udar belun di'ak, nia komprende liu saida mak ita hotu hasoru iha situasaun agora. Tanba nia liu hotu ona, nia hola ita-nia fatin, nia liu hotu ona sofrimentu sira-ne'e. Iha liturjia mós ita sente katak Na'i Maromak nia liafuan hato'o ba ita. Na'i Maromak nia liafuan hanorin ita, hodi enkoraja fila fali ita. Atu nune'e ita bele aprende, ita bele hatene katak liuhusi Na'i Maromak nia liafuan, ita iha responsabilidade hodi moris i hala'o iha ita-nia vida loroloron. Iha liturjia mós ita sente katak Na'i Jesus haruka ita hodi fila ba ita-nia fatin ida-idak, hodi haklaken Kristu nia evanjellu, Kristu nia domin ba ema seluk. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, maneira ida-ne'e ita tenke transforma ita-nia moris loron ba loron. Tanba esperiénsia liturjia ne'ebé ita sente iha kultu, sente iha igreja, ne'e la'ós hatudu de'it kona-ba esperiénsia rituál nian. Mas ne'e tuir loos hatudu ba vida moris ita-nian, hanesan kultura moris ita-nian. I dala barak kuandu ita hasoru ema barak, ita sempre dehan katak Jesus hamutuk. Ita hase'e ema seluk hanesan mós Na'i Jesus hase'e. Iha fatin balun ema dehan katak pás hamutuk ho imi. I balun mós dehan katak shalom, katak dame, pás hamutuk ho imi. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, maibé ida-ne'e la'ós ho ibun de'it. Tenke tau iha prátika. Dala barak ita-nia moris loron ba loron, ita oin buis, ita hatudu ita-nia oin ne'ebé la furak, ita ofende ema seluk ho liafuan ne'ebé la di'ak. Maneira ita-nian hodi kumprimenta ema, hanesan Na'i Jesus kumprimenta nia dixípulu sira, hatudu ita-nia integridade, hatudu ita-nia relasaun ne'ebé metin ho Na'i Maromak, no relasaun ne'ebé metin ho ema seluk. Kristu mós bolu ita hodi rekoñese ema seluk nia sofrimentu no esperiénsia iha moris loroloron. Kuandu Na'i Jesus bolu dixípulu sira hodi haree no sente ninia isin-lolon, ne'e mós hanesan xamada ida ba ita hodi haree no sente ema vulneravel sira-nia moris, atu bele hatene realidade moris ema seluk nian. Tanba ne'e ita hotu tenke hatene katak papél igreja nian la'ós atu moris ba ninia an de'it. Maibé Na'i Maromak bolu igreja atu moris iha ema nia leet, hodi bele iha sentimentu hanesan mós ema seluk sente. Evanjellu ita tenke uza hanesan armas ida hodi haklaken salvasaun Na'i Maromak nian, hodi konsola ema, hodi liberta ema. Ita labele uza evanjellu hodi hakribi ema no julga ema. Na'i Jesus iha versíkulu ida-ne'e, iha istória ida-ne'e, nia la julga ninia dixípulu sira. Maibé nia koko uza evanjellu hodi restaura sira-nia memória, hodi hakbiit sira, hodi hateke ba loron aban, no fiar katak futuru ne'e posivel duni tanba Na'i Jesus. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, ikusliu Na'i Jesus bolu ita atu sai mós nu'udar sasin. Liafuan sasin refere ba ema ne'ebé ko'alia bazeia ba faktus. Ema ne'ebé ko'alia bazeia ba faktus resureisaun ne'ebé Bíblia konta. Ne'ebé nia rasik sente iha nia moris loroloron. Ema ne'ebé sai sasin di'ak, nia labele hamenus, no nia labele inventa mensajen. Maibé laiha ema ida mak sai sasin ne'ebé di'ak kuandu laiha Espíritu Santu. Tanba sai sasin ne'e ko'alia kona-ba komitmentu. La'ós liuhusi ibun de'it, maibé liuhusi hahalok. Ita ko'alia ne'e fasil, maibé tau iha prátika ne'e difisil tebes. I dala barak ema la'ós haree de'it ita-nia ibun, ita-nia liafuan, maibé ema haree ita-nia hahalok. Fó sasin kona-ba arrependimentu ko'alia kona-ba mensajen lia-loos ne'ebé konsiensializa ema hodi bele hatene katak ita ema ne'e pekadór, sala-na'in. I simu perdaun Jesus Kristu nian, komitmentu hodi moris foun tuir Na'i Jesus Kristu nia dalan. Iha momentu ida-ne'e, ita ne'ebé Kristu bolu nu'udar sasin, ita hanesan instrumentu de'it. La'ós ita mak sai sujeitu iha transformasaun. Se loron ida ita haklaken evanjellu, i ema fiar no ema hetan transformasaun, buat hirak-ne'e hotu tanba Espíritu Santu nia servisu. Tanba ne'e, ita sarani labele abitua hodi na'ok Espíritu Santu nia glória. Pás hamutuk ho ita hotu. I Na'i Jesus Kristu nia liafuan ne'e sei fó konsolasaun ba ita, fó kbiit ba ita hodi hasoru situasaun moris ne'ebé agora daudaun ita hasoru. Bapak Ibu Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, bacaan yang kita baru baca pada pagi hari ini digambarkan sebagai sebuah pertemuan antara Tuhan Yesus bersama dengan para murid-Nya pasca kebangkitan. Yesus bertemu murid-Nya dan Dia menyapa mereka dengan berkata, "Damai sejahtera bagimu." Dan Bapak Ibu Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, kalau kita membaca Lukas 24 dan terutama nats ini, kita bayangkan seperti sebuah liturgi yang kita alami di gereja. Ketika kita datang di gereja, kita datang dengan berbagai perasaan, dengan berbagai latar belakang, dan kita menyimpan berbagai persoalan yang ada. Tapi Tuhan menyapa kita. Dalam liturgi juga kita mengalami Ekaristi, perjamuan, di mana kita pun turut mengalami akan tubuh dan darah Yesus yang tercurah bagi kita, yang telah bangkit, yang ada bekas luka di situ. Dan itu mendorong kita untuk kita memaknai betapa besar kasih Allah bagi kita. Dan juga mengingatkan kepada kita bahwa apa pun yang kita alami dalam hidup ini, Tuhan Yesus telah lalui. Karena itu memang harus demikian, kita dapat memahami bekas yang tersisa dalam tubuh Yesus. Dalam liturgi kita juga dipanggil untuk mendengarkan sabda Allah. Sabda Allah menolong kita untuk memulihkan kembali memori dan juga memulihkan kembali semangat yang telah hilang karena trauma kematian yang telah kita lalui. Melalui sabda kita menemukan kembali harapan dan kita dapat dipersiapkan dengan baik untuk melangkah ke depan. Dalam liturgi juga kita mengalami bahwa Tuhan Yesus mengutus kita untuk pergi ke tengah dunia. Dan di sanalah mestinya kita bersaksi atas apa yang telah kita alami dan kita rasakan bersama Tuhan Yesus. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, sederhananya adalah liturgi itu adalah sebuah kehidupan, cara hidup yang mesti kita praktekkan dalam kehidupan kita hari lepas hari. Sebagaimana Yesus, ketika kita bertemu orang lain, kita mestinya menyapa mereka dengan kasih Tuhan, memberikan salam kepada orang lain sebagai sikap kita untuk memberikan semangat, memberikan motivasi kepada orang lain. Terkadang cara kita menyapa orang menampilkan wajah yang tidak ramah, justru membebani kehidupan orang lain. Tapi Tuhan Yesus tidak. Ia menyapa mereka dengan berkata, "Damai beserta kamu." Dan hal yang sama kita dipanggil untuk mengalami kesengsaraan orang lain. Turut hidup di tengah orang yang menderita, agar kita pun dapat memahami betapa besarnya penderitaan yang telah Tuhan Yesus lalui. Agar kita tidak hanya mendengar tentang apa yang orang alami, tapi lebih baik kita hidup di tengah mereka, agar kita melihat dan kita menyaksikan dengan mata dan kepala sendiri. Gereja tidak terpanggil untuk hanya mendengar tentang orang lain dari pihak lain, tetapi gereja dipanggil untuk hidup di tengah orang banyak, di tengah masyarakat yang sedang menderita. Dan Bapak, Ibu, Saudara sekalian, setelah itu dalam liturgi kita pun dipanggil untuk bersaksi tentang pengalaman kebangkitan. Kesaksian bukanlah sebuah pekerjaan yang mudah. Kesaksian adalah sebenarnya cara hidup. Pada zaman sekarang ini, orang tidak lagi melihat kata-kata. Orang lebih melihat sikap hidup kita. Karena itu, menjadi saksi, integritas itu sangat menentukan. Nang rasanya itu mustahil. Karena itu Tuhan Yesus berkata, itu hanya bisa mungkin bagi kita kalau kita hidup dalam pimpinan dan tuntunan Roh Kudus. Oleh karena itu Tuhan Yesus berkata kepada mereka bahwa tunggulah sampai saat di mana Roh Kudus dicurahkan bagi kamu. Dan ini juga menggambarkan kepada kita, mengingatkan kepada kita bahwa tidak ada kesaksian yang dapat terjadi secara efektif tanpa sikap kerendahan hati di hadapan Allah. Kita mestinya rendah hati untuk dipimpin oleh Roh Kudus, mendengar apa yang Roh Kudus sampaikan, dan mestinya sebagai saksi, semua perkataan dan perilaku kita bergantung pada suara Roh Kudus. Dan suatu saat, apabila orang percaya dan orang mendapatkan pemulihan, yakinlah, itu bukan kekuatan kita, tapi itu semua semata-mata karena kekuatan dan karya Roh Kudus. Rendah hati dan mau dipakai secara efektif, belajar untuk memperbaiki diri dari hari ke hari, agar apa pun yang kita lakukan bermanfaat bagi kerajaan Allah. Amin.